Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 732. Aji laga povitro kitab puru buli tu Mark laga Khushi Khobor, chapters 10 through 13. Mark chapter 10. Jisu mota maiki chara chari kuribole laga niyom khan hikai dise. Aro tai tate pura uthise aro Juda laga samundar kinar khan te ahise, Jordan laga piche phine thakia kinar te. Aro manu khan tai osor te aro bi ahibole lagise. Aro tai hodai kuria nisina tai takhan ke aro bi hikaise. Aro to Pharisee khan tai osor te ahise aro tai ke hudise, "Ekta mota tai laga maiki ke chari dia niyom ase?" Tai ke porikha kuribole. Aro tai jawab dise aro takhan ke koise, "Moses apuni khan ke ki koise?" Aro takhan koise, "Moses koise ekta chara chari laga kagos likhibole aro tai ke chari dibole." Aro Jisu jawab dise aro takhan ke koise, "Apuni khan laga mon tan nimite tai apuni khan ke itu niyom likhi dise. Hoile bi, banabole laga suru te Isor takhan ke mota aro maiki banaise. Itu nimite ekta mota tai laga baba aro ama ke charibo aro tai laga maiki logote jai kene lagibo. Aro tai duijon ekta mongso hoi jabo. Itu nimite taijon aro duita nohoi, hoile bi ekta mongso. Itu nimite Isor ke eke logote milaise, kun manu bi itu ke alag kuribole nalage." Aro ghor bitor te tai laga chela khan tai ke aro bi itu kotha hudise. Aro tai takhan ke koise, "Jun bi tai laga maiki ke charibo, dusra ke shadi kuribo, tai utu logote renti baji kuribo. Aro ekta maiki tai laga mota ke charise koile, aro dusra ke shadi kurise koile, tai renti baji kuri ase." Jisu chutu chutu bacha khan ke asis dise. Aro takhan tai osor te chutu bacha khan ke anise, tai takhan ke chui dibole nimite. Aro tai laga chela khan takhan ke gali dise, jun khan takhan ke anise. Hoile bi Jisu jitia itu dikhise, tai bishi bia paise aro takhan ke koise, "Chutu bacha khan ke ami osor te ahibole narokhabi, aro takhan nahobo nakobi. Kele koile Isor laga desh enika khan laga hi ase. Hosa para ami apuni khan ke koi ase, jun bi Isor laga desh ke ekta chutu bacha nisina hoi kene nalabo, tai tate ghusibole naparibo." Aro tai takhan ke bukise, aro takhan opor te hat khan rakhise, aro takhan ke asis dise. Ekta dhoni manu. Aro jitia tai rasta te jaise, tate ekjon polai kena ahise, aro tai osor te kutna te buhise. Aro tai ke hudise, "Bhal master, ketia bi khotom nahobole jibon pabole nimite ami ki kuribo?" Aro Jisu tai ke koise, "Ami ke kele bhal matise? Kun bi bhal nohoi, ekjon chari kene, utu hoise Isor. Apuni niyom khan ke jani ase, renti baji nakuribi, namurabi, chor nakuribi, misa budnam nadibi, dhuka baji nakuribi, apuni laga baba aro ama ke sonman kuribi." Aro tai jawab dise, aro tai ke koise, "Master, itu khan sob ami laga bacha homoi para hi manise." Titia Jisu tai phine sai kene tai ke bhal lagise, aro tai ke koise, "Apuni ekta kiba kumti ase. Apuni jabi, apuni laga ki ase, sob bikiri kuribi, aro dukhia ke dibi, aro apuni swarg te dhun pabo, aro ahibi, utu cross uthabi, aro ami piche ahibi." Itu kotha para tai mon dukh lagise, aro mon bikhai kene jai jaise. Kele koile tai laga bishi dhun khan asile. Aro Jisu ghuri kene saise, aro tai laga chela khan ke koise, "Kiman diktar para takhan jun khan logote dhun ase, Isor laga desh te ghusibole paribo?" Aro utu chela khan tai laga kotha khan para bishi asurit hoise. Hoile bi Jisu aro bi jawab dise, aro takhan ke koise, "Bacha khan, jun khan dhun opor te biswas kuri kene ase, Takhan Isor laga desh te gusibole kiman bi diktar hobo. Ekta ut janwar aram pura biji laga chenda pura par hoi jabo. Ekta dhuni manu Isor laga desh te gusia pura. Aro takhan bishi pura bi bishi asurit hoise. Takhan nijor bitor te kobole lagise, "Tene hoile kun bachibole paribo?" Aro Jisu takhan phine sai kene koise, "Manu khan pura etu nahobo, hoile bi Isor pura nohoi. Kile koile Isor pura sob pare." Titia Peter tai ke kobole lagise, "Sabi, ami khan sob charise aro apuni piche piche ahise." Aro Jisu jawab dise aro koise, "Hosa pura ami apuni khan ke koi ase, enika ekta bi manu nai jun tai laga ghor, nahoile bhai kokai khan, nahoile didi bhuini khan, nahoile baba, nahoile ama, nahoile maiki, nahoile bacha khan, nahoile kheti mati khan, ami nimite aro utu khushi khobor nimite charise. Ulta tai 100 bar itia itu homoi te ghor khan, aro bhai kokai khan, aro didi bhuini khan, aro ama khan, aro bacha khan, aro kheti mati khan, diktar khan logote pai jabo. Aro ahibole thakia prithibi te ketia bi khotom nahobole laga jibon. Hoile bi bishi jun khan poila ase, piche hoi jabo, aro piche khan poila." Jisu tisra bar tai laga moria laga kotha koise. Aro takhan Jerusalem jabole laga rasta te ase. Aro Jisu takhan pura age jaise. Aro takhan asurit lagise. Aro jitia takhan tai piche ahi ase, takhan bhoi lagise. Aro tai utu 12 jon ke aro bi luise. Aro takhan ke kobole lagise, tai logote ki hobole ase. Koise, "Sabi, ami khan Jerusalem jai ase. Aro manu laga chukura ke dangor pujari khan aro niyom hika master khan laga hat te di dibo. Aro takhan taike morabole laga sajai hunabo. Aro taike Gentile jati khan laga hat te di dibo. Aro takhan taike sorom dibo, aro taike maribo, aro tai upor te thuk philabo, aro taike morai dibo, aro tin din te tai aro bi uthibo." James aro John laga onurodh. Aro James aro John, utu Zebedee laga chokra khan, tai usor te ahise, koise, "Master, ami khan ki mangi ase, apuni ami khan ke etu kuri dibi." Aro tai takhan ke koise, "Apuni khan ki lagi ase, juntu ami apuni khan nimite kuribo?" Takhan tai ke koise, "Ami khan ke monjur kuribi, ami khan bohibo. Ekjon apuni laga daina phine, aro dusra jon apuni laga baya phine, jetia apuni nam ucha kuri kene ahibo." Hoile bi Jisu takhan ke koise, "Apuni khan najane apuni khan ki mangi ase. Apuni khan utu cup pura khabole paribo, juntu pura ami khabole ase? Aro enika baptisma lobole paribo, juntu baptisma pura ami baptis hobole ase?" Aro takhan taike koise, "Ami khan paribo." Aro Jisu takhan ke koise, "Apuni khan jinika hoile bi utu cup pura khabole ase, juntu pura ami khabole ase. Aro enika baptisma lobole ase, juntu baptisma pura ami baptis hobole ase. Hoile bi ami laga daina phine bohibole aro ami laga baya phine bohibole ami dibole napare. Ulta itu takhan ke dibole ase, jun khan nimite itu banai kene ase." Aro jitia utu 10 jon itu hunise, takhan James aro John ke bishi bia pabole lagise. Hoile bi Jisu takhan ke tai osor te matise aro takhan ke koise, "Apuni khan jani ase, takhan jun khan Gentile jati khan ke chulai ase, takhan itu khan opor te malik laga takot chulai ase. Aro takhan laga opor te jun khan ase, takhan itu khan opor te takot chulai. Hoile bi apuni khan bhitor te enika nohoi. Ulta jun bi apuni khan bhitor te dangor ase, tai apuni khan nimite kam kuribo. Aro apuni khan bhitor te jun sob pura ucha ase, tai he sob laga nokor ase. Kile koile manu laga chukura bi kam kurabole nimite ahia nohoi, ulta kam kuribole, aro bishi nimite tai laga jibon ke ajat kuribole laga dam di dibo." Antha Bartimaeus ke Jisu bhal kurise. Aro taikhan Jericho te ahise. Aro tai jetia Jericho pora tai laga chela khan logote aro bishi manu khan logote ulai asile, Timaeus laga chokora antha Bartimaeus laga rasta kinar te buhi kene bhik mangi asile. Aro jetia tai hunise etu Nazareth laga Jisu ase, tai jor pora hala kuribole lagise aro koise, "Jisu, David laga chokora, ami opor te morom ahibi." Aro bishi manu khan taike chup thakibole nimite gali kurise. Hoilebi tai aro bi bishi jor pora hala kuribole lagise, "David laga chokora, ami opor te morom ahibi." Aro Jisu rukhise, aro taike matibole koise. Aro taikhan utu antha manu ke matise, taike koise, "Khushi hobi, uthibi, tai apuni ke mati ase." Aro tai tai laga chador philai kene uthise, aro Jisu osor te ahise. Aro Jisu jawab dise, aro taike koise, "Apuni ki lagi ase, juntu ami apuni nimite kuribo?" Utu antha manu taike koise, "Malik, ami ke ami laga suku pora dikhibole paribole dibi." Aro Jisu taike koise, "Apuni jabi, apuni laga biswas apuni ke bhal kuri dise." Aro ek bar te tai nijer suku khan di paise, aro rasta te Jisu laga piche piche jaise. Mark chapter 11. Jetia laga hala kuri kene Jerusalem te gusise. Aro jetia taikhan Jerusalem osor te ahise, Bethphage aro Bethany laga majo te Olive pahar te tai laga duita chela khan ke age pathaise. Aro taikhan ke koise, "Apuni khan laga age phine thakia bosti te jabi. Aro jetia apuni khan tate gusibo, apuni khan ekta gatha laga bacha ke bandi kene ase dikhibo. Juntu opor te ketia bi manu buhia nai, taike khulibi aro taike anibi. Aro kunba manu apuni khan ke koise koile, apuni khan kile enika kuri ase? Apuni khan kobi, 'Malik taike lagi ase.' Aro hoise koile, taike wapas yate pathai dibo." Aro taikhan tate jaise, aro duita rasta milia jaga te bahar te ekta dorja laga kinar te taikhan utu gatha laga bacha ke paise. Aro taikhan taike khulise. Aro kunba manu khan jun khan tate khara asile, taikhan ke koise, "Apuni khan ki kuri ase? Gatha laga bacha ke khuli ase?" Aro taikhan ke Jisu koi dia nisina koise. Aro taikhan taikhan ke jabole dise. Aro taikhan utu gatha laga bacha ke Jisu osor te anise, aro etu opor te taikhan laga kapur khan bichaise. Aro tai etu opor te buhise. Aro bishi taikhan laga kapur khan rasta te bichaise. Aro dusra khan ghas khan pura khuri khan ke kati kene giraise. Aro etu khan ke rasta te bichaise. Aro taikhan jun khan age jaise, aro taikhan jun khan piche ahi ase, koise, "Hosanna, Isor laga naam te ahia ke asis dibi. Ami khan laga baba David laga desh ke asis dibi. Tai jun Isor laga naam te ahise, sob pura ucha te Hosanna." Aro Jisu Jerusalem te gusise, aro mondir bitor te jaise. Aro jetia tai sob saman khan ke khuri kene saise, aro etia sam hoise, tai 12 jon logote ulai kene Bethany te jaise. Jisu fig ghas ke gali dise. Aro dusra din te jetia taikhan Bethany pura ahi ase, tai bhuk lagise. Aro dur te ekta fig ghas dikhise, bishi pata khan thaki kene tai ahise, hobole pare tai tate eku bi pabo. Aro jetia tai etu osor te ahise, tai tate pata chari kene aro eku bi pa nai. Kile koile etia bi fig guti khan ahibole homoi hua nai. Aro Jisu jawab dise aro etu ke koise, "Etia pura kun manu bi ketia bi apuni pura guti nakhabo." Aro tai laga chela khan etu hunise. Jisu mondir te jaise. Aro taikhan ke Jerusalem te ahise. Aro Jisu mondir bitor te jaise. Aro taikhan ke kheda bole lagise, jun khan mondir bitor te bikiri kuri thake aro kini thake. Aro poisa bodoli kuria khan laga table ulta kuri dise. Aru taikhan laga jaga khan jun khan toh chiria khan bikiri kuri thake. Aru kun manu ke bi mondir para eku bi lui jabole dia nai. Aru tai hikaise, taikhan ke koise, "Enika likhi kene thakia nohoi, sob desh khan ami laga ghor ke prarthana laga ghor koi kene matibo. Hoile bi apuni khan etu ke chor khan thakibole ekta jaga banai dise." Aru utu niyom hika master khan aru dangor pujari khan etu hunise, aru tai ke kinika pura khotom kuribole paribo etu bisarise. Kile koile, taikhan tai ke bhoi lage. Kile koile tai ke hikai etu nimite sob manu khan bishi asurit hui jai. Aru jitia sam hoise, tai town pura bahar te jaise. Fig ghas pura ki hikise? Aru phijor te jitia taikhan jai ase, taikhan utu fig ghas ke dikhise, bijon pura suki jaise. Aru Peter mon te ahi kene tai ke koise, "Master, sabi, utu fig ghas jun ke apuni gali kurisile, suki jaise." Aru Jisu jawab te taikhan ke koise, "Isor ke biswas kuribi, kile koile hosa para ami apuni khan ke koi ase, jun bi etu pahar ke kobo, 'Apuni hat dibi aru apuni samundar te jai jabi,' aru tai mon bhitor te hobo na nahobo enika bhabona kuria nai koile, ulta biswas kuribo, tai ki koise etu hobo, tai je koise etu hi hobo. Etu nimite ami apuni khan ke koi ase, apuni khan je lagi ase, jitia apuni khan prarthana kure, biswas kuribi apuni khan etu paise, aru apuni khan etu pai jabo. Aru jitia apuni khan prarthana kuribole khara hobo, maaf kuribi, kunba ke apuni khan bia paise koile, tene hoile apuni khan laga Parmeswar Baba jun swarg te ase, apuni khan laga pap khan ke bi maaf kuri dibo. Aru apuni khan maaf kuria nai koile, apuni khan laga Parmeswar Baba jun swarg te ase, tai bi apuni khan laga pap khan ke maaf nokoribo." Jisu ke niyom pura etu kam khan kuri ase. Aru taikhan aru bi Jerusalem te ahise. Aru jitia tai mondir bhitor te birai asile, tate tai osor te utu dangor pujari khan, aru utu niyom hika master khan, aru utu neta khan ahise. Aru tai ke koise, "Ki niyom pura apuni etu khan kuri ase? Aru kun apuni ke etu khan kuribole koise?" Aru Jisu jawab dise, aru taikhan ke koise, "Ami apuni khan ke ekta kotha hudibo, aru apuni khan ami ke jawab dise, aru ami apuni khan ke koi dibo ki niyom pura ami etu khan kuri ase. John laga baptisma etu swarg pura ase na manu khan pura? Ami ke jawab dibi." Aru taikhan nijer bhitor te kotha milabole lagise, koise, "Ami khan swarg pura koise koile, tai kobo, 'Tene hoile kile apuni khan tai ke biswas kuria nai?' Hoile bi ami khan manu khan pura koise koile, taikhan manu khan ke bhoi lage. Kile koile sob manu khan John ke jani ase, tai hosa pura ekta prophet asile." Aru taikhan jawab dise, aru Jisu ke koise, "Ami khan kobole naparibo." Aru Jisu taikhan ke jawab dise, "Ami bi apuni khan ke nakobo ki niyom pura ami etu khan kuri ase." Mark chapter 12. Angur bagan te hajira kuria manu khan laga kahani. Aru tai taikhan logote kahani khan pura kotha kobole lagise. Kunba ekta manu ekta angur bagan lagaise. Aru etu ke gol kuri kene bera dise aru modu pani laga jaga nimite ekta chenda kurise. Aru ekta ucha ghor banaise aru etu kheti kuria manu khan ke kuribole dise. Aru ekta dur desh te jaise. Kuti hobole homoi te tai ekta nokor ke utu kheti kuria manu khan osor te pataise. Tene hoile tai utu kheti kuria manu khan pura utu angur bagan laga kuti khan pabo. Aru taikhan tai ke thurise, aru tai ke marise, aru tai ke khali patai dise. Aru tai taikhan osor te dusra nokor ke pataise, aru tai ke taikhan pathor khan marise, aru tai ke matha te jokhom kurise, aru bishi sorom di kene tai ke patai dise. Aru taikhan osor te tai aru bi dusra ke pataise, Aro taike taikhan murai dise, aro dusra bishi khan ke, kunba ke marise, aro kunba ke muraise. Etu nimite tai laga khali ekta he chokora asile, tai laga bishi bhal lagya, tai ke bi tai sob bichi te pataise, koise, "Takhan ami laga chokora ke sonman kuribo." Hoile bi, utu kheti kuria manu khan takhan nije bhitor te kobole lagise, "Etu utu bichi laga malik ase. Ahibi, tai ke murai dibo, aro etu khan ami khan laga hui jabo." Aro takhan tai ke dhurise aro murai dise. Aro tai ke angur bagan pura bahar te philai dise. Tene hoile utu angur bagan laga malik ki kuribo? Tai ahibo aro utu kheti kuria manu khan ke khotom kuri dibo, aro utu angur bagan dusra khan ke dibo. Aro apuni khan etu scripture puria nai? Utu pathor juntu mistri khan chari dise, utu hi kinar laga matha hoise. Etu Isor hi kurise, aro etu ami khan laga suku te bishi asurit lagise. Aro takhan taike dhuribole bisarise, hoile bi manu khan ke bhoi lagise. Kile koile, takhan jani ase, tai etu kahani takhan laga bia khan nimite koise. Aro takhan taike charise, aro nijer rasta jaise. Tax dibole lage na nalage? Aro takhan tai osor te kunba Pharisee khan ke aro Herodia khan ke pataise, tai laga kotha pura taike dhuribole. Aro jetia takhan ahise, takhan taike koise, "Master, ami khan jani ase apuni hosa ase, aro manu ke hisab nokore. Kile koile apuni kun manu ke ase, etu nasai. Hoile bi hosa pura Isor laga kotha ke hikai. Caesar ke tax dibole lage na nalage? Ami khan dibo na ami khan nadibo?" Hoile bi tai takhan laga misa misi khan bujise, takhan ke koise, "Kile ami ke porikha kuri ase? Ami ke ekta poisa ani dibi, titia ami etu ke sabo." Aro takhan anise, aro tai takhan ke koise, "Etu kun laga noksha aro nam ase?" Aro takhan taike koise, "Caesar laga." Aro jawab te Jisu takhan ke koise, "Caesar laga ki ase, etu Caesar ke dibi, aro Isor ke Isor laga saman khan." Aro takhan taike asurit lagise. Muri kene aro bi jinda hua laga kotha. Etu piche te tai osor te utu Sadusi khan ahise, jun khan koi thake, muri kene jinda nohoi. Aro takhan taike hudise, koise, "Master, Moses ami khan ke likhi kene dise, ekta manu laga kokai murise koile, aro tai laga maiki ke chari kene jaise koile, aro bacha khan nai koile, tai laga bhai tai laga maiki ke lobo. Aro tai laga kokai nimite bijon dangor kuribo. Itya tate satta bhai khan asile. Aro utu poila ekta maiki luise, aro bijon na rakhi kene murise. Aro utu dusra taike luise, aro murise. Tai bi ekko bijon rakhia nai. Aro utu tisra bi enika kurise. Aro utu satta taike luise, aro ekko bijon rakhia nai. Sob pura piche te utu maiki bi murise. Etu nimite muri kene jinda hua homoi te, jetia takhan uthibo, takhan bhitor te tai kun laga maiki hobo? Kile koile satjon bi taike maiki banaise." Aro Jisu jawab di tai khan ke koise, "Etu nimite apuni khan galti kuria nohoi. Kile koile apuni khan scripture khan bi najane, aro Isor laga takot bi najane. Kile koile jetia takhan muri kene uthibo, takhan shadi bi nokuribo. Shadi nimite bi dibole nohoi. Ulta swarg te thakia dot khan nisina hobo. Aro muria laga kotha hoile takhan uthibo, apuni khan Moses laga kitab te puria nai? Kenika ghas te Isor taike koisile, 'Ami Abraham laga Isor ase, aro Isaac laga.' Aro tai takhan ke tai laga kotha pura hikaise, "Niyom hika master khan pura husiar thakibi. Jun khan lamba kapur khan lagai kene jabole bhal lage, aro bazar khan te takhan ke salam kurile bhal lage, aro mondir khan te dangor jaga khan aro bhuj khan te upor kamra khan. Jun khan mota muri ja buri maiki khan laga ghor khan khai de, Aro dikhabole nimite lamba lamba prarthana khan kure. Etu khan bishi bia pura khotom hobole ase. Ekta mota muri ja buri maiki ke dise. Aro Jisu puisa thalia jaga laga ulta phine buhi ase. Aro dikhise kinika pura manu khan puisa thalia jaga te puisa khan thali ase. Aro bishi jun khan dhuni ase, bishi thali ase. Aro tate kunba ekta dukhia mota muri ja buri maiki ahise. Aro tai tate duita chutu chandi laga puisa thalise, juntu 1 puisa banai. Aro tai tai laga osor te utu chela khan ke matise, aro tai khan ke koise, "Hosa pura ami apuni khan ke koi ase, etu dukhia mota muri ja buri maiki, etu puisa thalia jaga te tai khan sob pura bishi thalise. Kele koile tai khan sob bishi pura ki bachi kene ase, etu thalise. Hoile bi tai logote ki ase, etu khan sob tai thalise, juntu pura tai khabole asile." Mark chapter 13. Jisu mondir bhangi jabole laga kotha koise. Aro jetia tai mondir pura bahar te jai ase, tai laga ekta chela tai ke koise, "Master, sabi ki nisina pathor khan aro kinika ghor khan yate ase?" Aro Jisu jawab te tai ke koise, "Apuni etu dangor ghor khan ke he dikhi ase? Tate ekta bi pathor opor te pathor nathakibo, juntu girai kene niche naphelabo." Dukh aro diktar khan. Aro jetia tai mondir laga ulta phine Olive pahar opor te buhi ase, Peter aro James aro John aro Andrew tai ke ekla pura hudise, "Ami khan ke kobi, ketia etu khan hobo, aro kinika pura bujibo jetia etu khan hobo?" Aro Jisu jawab te tai khan ke kobole lagise, "Sai thakibi, nohoile kunba manu apuni khan ke thokabo. Kele koile bishi ami laga nam te ahibo, kobo, 'Ami Krista ase,' aro bishi ke thokabo. Aro jetia apuni khan lorai khan hunibo aro lorai laga hala khan hunibo, apuni khan bhoi nakuribi, kele koile etu khan hobole lagibo. Hoile bi etia bi khotom nohoi. Kele koile ekta desh dusra desh logote lorai kuribole uthibo, aro ekta raja dusra raja logote. Aro tate alag alag jaga te mati khan hilibo, aro tate kha lua khan napabo, aro diktar khan hui thakibo. Etu khan dukh laga suru khan ase. Hoile bi apuni khan nije ke thik rakhibi. Kele koile tai khan apuni khan ke council khan laga osor te di dibo. Aro mondir khan bhitor te apuni khan ke maribo. Aro apuni khan ke ami nimite neta khan osor te aro raja khan osor te anibo. Tai khan laga bia khan janai dibole nimite. Hoile bi etu khushi khubor ke poila sob desh khan te janai dibole lage. Hoile bi jetia tai khan apuni khan ke lui jabo aro apuni khan ke di dibo, poila pura bhabona nakuribi apuni khan ki kobo, nohoile poila pura he etu nimite koi kene narakhibi. Hoile bi utu homoi te apuni khan ke dibo. Hoile bi utu din khan te bishi diktar laga din khan khotom hua piche te suraj andhar hui jabo aro utu chan ujjala nadibo. Swarg laga utu tara khan giribo aro swarg te juntu takot khan ase hilibole lagibo. Aro etu piche tai khan manu laga chokra ke badal te buhi kene bishi dangor takot aro sonman pura ahia dikhibo. Aro etu piche tai tai laga dot khan ke phatabo. Aro charta hawa khan pura tai bisari lua khan ke joma kuribo. Prithibi laga kinar pura suru kuri kene swarg laga kinar tok. Fig ghas ke hikai ase. Etia fig ghas laga kahani pura hikibi. Jetia tai laga khuri khan norom thake aro pata khan ulai kene ahe, apuni khan janibole pare gorom homoi osor te ase. Enika pura apuni khan bi jetia apuni khan etu khan sob hui ase dikhibo, jani lobi etu osor te ase dorja khan te. Hosa pura ami apuni khan ke koi ase, etu khandan par nahobo. Jetia etu khan sob hobo, swarg aro prithibi par hui jabo, hoile bi ami laga kotha khan par nahobo. Kun bi utu din aro utu homoi ke najane. Hoilebi utu din aru utu homoi ketia ase, kun manu bi najane nai. Swarg te thakia dut khan bi nahoi, chokra bi nohoi, khali Parmeswar Baba. Husiar thakibi, sai thakibi, aro prarthana kuribi. Kile koile apuni khan najane ketia utu homoi ase. Kile koile manu laga chokra enika ekta manu nisina ase, jun dur te birabole jabole ase. Jun nijor ghor charise aro tai laga nokor khan ke kam khan kuribole dise. Aro sob manu ke tai laga kam kuribole dise aro chowkidar ke sai thakibole koise. Etu nimite apuni khan sai thakibi. Kile koile apuni khan najane ketia ghor laga malik ahibo, sam te, nohoile rati laga majo te, nohoile murga hala kuria homoi te, nohoile phijor te. Enika nohobi, achanak ahi kene apuni ke ghumai ase dikhibo. Aru ami apuni khan ke ki koi ase, ami sob ke koi ase, sai thakibi. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru povitro atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.